Aji toh moi, moikhan sob learn kuribole mushroom, apni khan bi learn kuribo aro moi bi learn kuribo. Moi bi first time ase bona toh hoile bi. Ni first time matlab toh personally bona toh moi first time hobo hoile bi moikhan ni agriculture la class khan na toh moikhan bonai shaishe tate sikhishe moi bi toh apni khan ke bi eni ena bonabi de kurina olop apni khan bi learn kuribole na toh moi video ekta bonabo kurina apni, aji moi video lobo kurina ase toh etu mushroom kina bonabo kurina moi eni video te tu dikhai dibo hoile bi moi first te na apni khan ke olop explain kuri dibo step toh etu piche te ki kuribo, etu piche te ki kuribo kurina na toh apni khan ke olop explain kuri dibo toh. First of all toh moikhan mushroom la dawai na, mushroom la dawai lage aro dhan la stem toh paddy straw toh etu lage main toh etu duita lagibo bishi toh. First te ki kuribo koile toh moikhan etu dhan la stem toh khata khata kurina eni kati na na eni mihin, bishi mihin tu nohoi hoile bi eni khata khata kurina kati na moi video te dikhai dibo, etu ke video te sai thakibi. First para end tak sai dibi, apni khan napahori na subscribe kuri dibi aro likes kuri dibi de kurina etu janai di ase. So guys, dhan la stem na etu ase, etu na loi na olop khata khata kurina kati na pakabo de, toh apni khan sai thakibi kina kurina katibo aro kina pakabo kurina sai thakibi, moi sob dikhai dibo. So guys, etia toh moi pakabole shuru kuri ase toh gorom hoi jaise pani toh yate. Ena kurina pakabo etu dikchi khan ke dali na na toh moi hali na dikhai dibo. So guys, phuti ase etia, ena phutibole dibi he. Tai ena phuti na eni 5, 6, 7 nishina na minutes rakhibi. Etu piche te olai na thanda jaga te rakhibi. Etia phuti ase, 5, 6 minutes hobole ase. So guys, enia la basket ke rakhibi toh chinta chinta thaka etu pani jabole dibi taike. So guys, etia toh tai olop thanda hobole dibi kurina rakhi ase toh. Aro etia toh moi eni maika te hali na dikhai dibo apni khan ke. Maika toh eneka thakibo. Aro moi koa nishina toh corner te eneka ekta side, khali ekta side te corner te bandi na rakhibo. Eneka bandi na thakibo. Aro etu toh dawai ase, mushroom la dawai. Tate etu te paise. Tate ama. So guys, etu tu moi la ghor ase, moi la ghor ase bosti la. Etu wala tu nimok rakhi ase. Ghor compound bi eneka ase.